Pamiarsa, pemerintah pusat sayan nincapang pamargi kebijakan program makan bergizi gratis. Program inucap tios antuk mecikang gizi anak-anak Indonesia, taler katarkayang mawasana majeng baga ekonomi pamekasnyane UMKM. Ring sajeroning nyuksesang MBG ring Bali, kawentenan LPD ring samian desa adat kakantenang dahat ngwantu pamargi program punika. Program makan bergizi gratis kasanggra becik samian baga, mawinan katarka sida nglimbakang baga ekonomi pamekasnyane UMKM, sane mapaiketan sareng pamargi program inucap. Program sane nganggen anggaran triliunan puniki kaaptiang taler sida nyarengang Lembaga Perkreditan Desa LPD ring Bali. Ketua Umum Badan Kerjasama LPD Provinsi Bali Nyoman Cendekiawan nyanggra becik program makan bergizi gratis inucap. Dane nugesang yening dasar hukum utawi regulasinyane sampun janten, sida kaprakantiang sareng LPD duen krama desa adat. Sane ngawinang program pemerintah puniki sida kalaksanayang becik ring tengahing kramane. Dan karena kita uniknya di Bali ada desa adat, dan kan yang paling dekat dengan yang sasaran itu terutama anak-anak yang akan menerima makan gratis itu kan di desa adat juga, menjadi warga desa adat juga. Kalau itu bisa kita, apa, kerjasamakan tanpa menyalahi aturan yang ada, saya kira, saya sangat gembira sekali bisa dana-dana yang, maaf, mungkin ya kalau salah dikoreksi, mungkin triliunan itu bisa disalurkan, dan ini kan otomatis juga UMKM di desa itu bisa berjalan, terutama pedagang nasi, kan begitu ya. Yang memang kita sudah tahu kualitasnya, apa, kebersihan dan lain sebagainya, harga dan sebagainya. Intinya kalau memang itu ada tanpa menyalahi aturan dan bisa lebih dekat dengan warga adat itu, LPD sangat menerima dengan senang hati. Kawewehin Nyoman Cendekiawan maosang, kawentenan LPD ring Bali antuk nyokong program pemerintah pusat sampun anut adung pisan. LPD ring sajeroning desa adat ring Bali sida ngwantu panglimbakan dana mangda pamargin program inucap anut sareng tetujon. Riasa, Bali TV.